Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari, hunu nana ya radio Kazi udja Mitsamihuli FM, hunu ngaridjihundrao ho mdjini Mtsamdu ya Washili, ili hudja rienshi omkazo kirasmi wahe le bwe la saya la udjo waha mustashfa, yaani lopitali, ikao nge financé wao ne association ya Air Darassa. Epvo nge waangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Madjapari, hunu pvanu na muda mshashi, ngaridjo ndjia harumwa ye omkazo le bwe la hazi lahe ye lapitali, idjo ukaya ho mdjini Mtsamdu, financé wao ne Air Darassa. Somani kwezi ba, wanu mdjuao hawane wakati namna ulio, mvua hama nga imenase mbapvi, wonge ngasi obligé riharakishe, rende haraka, rahane namna raka ra prévu. Apvo ngaridjo utsaha harumwa ibarnamaji, ngaridjo unikiwe fatiha pvanu, riombe dua, risome Yasini, risilihe ehazi inu ka Mngu apvendze. Eka karidja wahi rasome Yasini, omuhimu ngaridjo usoma ze Kul Huwallahu, risilihe hazi, riombe dua, nge wakati wo ridjerenge makalima yaho wandru ikao ndo madhwamana wahe ze ndrongoo zinu, wadjo utekeleza warunishiye ha undro eze ikao ndo zaripveha pvanu usiku wa leo. Nge apvo narinikiwe fatiha, risome ze Kul Huwallahu ba iyo hitima ya kamili, risilihe hazi, ili ridjo ukaza le bwe la saya kwezi. Narinikiwe fatiha kwezi. سورة الفاتحة. آمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا، كفارة لسيئاتنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. وراحة لقلوبنا وأبداننا. والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. كلما صاحبا في سفرنا، خليفة في أهلنا. واطمس على وجوه أعدائنا. واطمس على وجوه أعدائنا. واطمس على وجوه أعدائنا. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد. Wapvasa kwezi ngaridjo dunga makalima yahusu ze habari zinu, hama ndeheli mdjuwao ya ukaya usiku wa leo, ye le kungumanyo, ye Fondation Erdarasa, watrendelwa ni Rais, Al-Sheikh Al-Ustadh Said Mohamed Djibril, warenge azma ya udja wakaze le bwe la saya lahe l'hôpital humanitaire, harumwa wo mdji wa Mtsamdu ya Washili, l'hôpital ikao hama ndeheli mdjuwao, yaazimia ya hudja idozihira, insha Allahu Taala, e mayatima, e zirewe, no wandru ikao kwatsina ntsida za ufanya hazi, kwatsina ntsida za madzihiro harumwa ze lapitali za kawaida. Hepvo nge kwezi, hama ndeheli mzidjuwao, ngaridjo utsaha, ngaridjo dunga kalima ya mdru mze wa mdji, mwengoni mwe madhwamana wa mdji, ikao ngudjo rongoleya wo mdji, ya utekeleza kalimati shukra, ya humbushiriyani mdjo mwema harumwa wo mdji wa Mtsamdu, harumwa usiku wa leo. Baada ya yapvo, ngaridjo udunga ikalima yahe edhwamana wahe Erdarasa. Baada ya yapvo, ngaridjo udunga ikalima yahe ingénieur, ma ingénieur ikao ndo walo na edhwamana wakao ufanya ze plan, ze barnamaji zahe hazi inu, wadjo ureleza mbapvi enamna e chantier ne ze hazi zidjo kaendelea. Epvo nge yapvo ngaridjo ishiliya edhwamana wa mdji yarenge ekalima ili hau upvweshela marahaba. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu wahe Erdarasa, watukufu wahe Erdarasa ikao mtrendelwa ni Ustadh Said Mohamed Djibril. Ze media nyi tukufu ikao ndo zawaswili pvanu harumwa mdji wa Mtsamdu leo. Wa Mtsamdu, wa Washili, wa Ngazidja, ngwashukuriyao heze juhudi nyi tukufu zahe Erdarasa na fundi Said Mohamed Djibril. Pvadzima no wananya wahe madunia ikao ndo wasaidiyao emayatima, no wandru ikao kwatsina ntsida. Watukufu ngwarashukuriya si wandru wahe mdji wa Mtsamdu. Wenyi ikao si ndo wenyi uzaya emwana woyi, ili yake tunda, yeneyo harumwa edunia, yeneyo harumwa emasiwa. Mnyezi Mungu hamdjaaliya leo, neno wananya he Erdarasa, wakaza le bwe la saya lahe lapitali, ikao ngedjo isaidiye Wakomori, nano wahe dunia ikao ngwadjo udja pvanu, Mnyezi Mungu djaaliya elapitali yo ifanyiwa, ihise, irifai, ifai ne haina Mkomori. Eka Mnyezi Mungu apvendze, wahe masiwa yanu. Wa Mtsamdu ngwashukuriyao, na ngwapvweshao marahaba ze media ikao ndo zadja pvanu, ili zidje zidjuze, zionese efuraha ilo na wa Mtsamdu leo, emahaba yalo na wa Mtsamdu leo, oharimwa ze ndrongoo zaridjiliya leo. Ngariwombao ho Mnyezi Mungu mtukufu, Mnyezi Mungu adjaaliye rike na mwaha santsi. Mnyezi Mungu atole bade ikao ndo dziro lilio harimwa emasiwa yanu, no harimwa edunia. Mnyezi Mungu arihifadhwi. Adjaaliye hazi inu ihise ha salama, ridje rione, walo wade Mnyezi Mungu adjawanike unono harimwa elapitali inu. Iyo nde ze ndrongoo nambilani wa Mtsamdu. Nimwambiyeni, na ushukuriya, ze ndrongoo zinu Mnyezi Mungu adjaaliye rike na mo, rione ze ifanyiwa zahise. Edunia idje pvanu, idje itsamiye lapitali inu. Eka Mnyezi Mungu apvendze, karitsina zindji za hamba, karitsina humshukuriyani. Hasa ze media nyi tukufu, ikao ndo zawaswili pvanu. Ili zidje zeneze ze ndrongoo zinu, wadjuwa ke pvanu se na humtsamilo hayo, eka Mungu apvendze, ili edunia ione ze ndrongoo ikao ndo rifanyiwao ne Erdarasa na Ustadh Fundi Djibril. Assalamu alaikum warahmatullah. Ali Mgashi. Naam. Karibu. Nunga wa kiemba leo. Nde rais Msudani. Kwezi watrangazadji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wababa hangu, wanashe wangu, mabani hangu, ikao ridja harumwa lebwe la saya la ukaza ye lopitali ho mdjini Mtsamdu, ba ikao ngedjo kaya yaho wana wa Komori, wana wa Ngazidja, bal wana wahe le bavu la Washili, haswatan ndo wana wa Mtsamdu. Rikwandza riwonese ze marahaba zahatru, ha ukaya ndeheli iyo pvanu mndru yebala mba hindru, tsi mpaka atsohundra mndru amnike. Yo ukiri mndru heni kwamba hindru hamba katsutsaha. Yo djo ukiri. Ngaripvoshe, e marahaba yahatru ngaendeleyao haswatan harumwa wo mdji wa Mtsamdu kamili. Rwa baba, ba hata wadzadze be ikao kwatsi pvanu, sha ngwao pvanu heze roho. Apvenge karina ukawale. Sha ndo honesa ukaya ye Erdarasa waazimia wadje wakaze le bwe la saya baada mifumo mili wadja waona ye shiwandza, mifumo mili ipviri waona uka nge bidi wandru wadje wakaze le bwe la saya, ili wandru wandise hazi. Ezidja hadje, zidja hapvo ikao mongoni mwa ze hazi Erdarasa wazifanyao, ndo pveha wandru pvondze, wende wafanye traitement, wende wafanye dzihiro. Waone ya ukaya, holiho ya ukaya wandru warenge mndru, wambehe Bushini hau Dar es Salaam, sha eke lopitali ilio Mtsamdu ngiyo kawaida ngendeleyao, ngiyo rahisi, raha ne za saya, yapvo ngedjo tsongeza wana Erdarasa, hau wandru pia wadje pvanu. Apvenge, ngarishukuriao, ngaripvoshelao marahaba harumwa haina mndru ikao hadjitolea yaumbise lopitali hama nda inu, yaumbise ha nvuu, ha mali, ha ukaya hindri. Tsiku handza nionese ya ukaya ngapvo wandru ikao ibidi waelewe ya ukaya pvanu e lopitali inu, inu tsi fonds ikao ilawa harumwa e Nations Unies, inu tsi fonds ikao ilawa harumwa mashirika mbali na mbali ikao wo fournisse, sha wandru wana wa Komori, walio harumwa ze ntsanantsa mbali na mbali, haina mndru ngutowo zerali 10 zahahe, zerali 20 zahahe, no wasaidie owana wa Komori. Kapvatsi bosi hama nde namna wandru wambao, zinu nde ze ntsapvamwili zaho wana wa Komori wadjihundrao opvondze. Tsiku handza niwonese ukaya, sisi rilo hunu, haina mndru naonese he namna yadjoka ushinda. Ba ngoono walio manga, walo harumwa santé kawaida, wamba ukaya ngarisaidiao, kodjo wamba sisi, mndru adjo uremwa, mndru Mtsamdu adjo uremwa, hata adjo kosa Moroni, ngudjo dja pvanu. Mndru ulio mahalani hule, hata adjo koremwa, adjo korenge avion, yende mahala undra, sha ngudjo dja pvanu. Apvenge, wandru pia na wake hama inu yahao. Mndru atsirenge patro hatrendeza, sha narenge ukaya inu lopitali yahatru sontsi pia haina mndru nge bidio yaitsangie, hama ndo wananyasi walio pvondze riwashukuriao, wana wa Erdarasa wontsi pia, ikao ngwadjihundrao harumwa e dunia, Mngu namzidisheni. Mtrawe fitna. Hauka ngapvo wandru ikao kwatsudjibiwa neze ndrongoo zinu, wana parisa occasion hama nda inu, ngapvo wandru watsudjibiwa neze ndrongoo zinu, yapvo lazima wataabihe, lazima wafanye haina zo fanya, no wamenye ndjema hama nda zinu. Apvenge ndo msubirishani, wana wa Erdarasa, mtsishe fitna. Mndru nafanye ze ndjema zahahe, he kiasi ikao nguyono maslaha neze ntsida zahe. Apvenge sisi karitsina zindji zo hamba, ukaya ngaronao le djuwa ne mvua ngwashindanao, karitsudjuwa ndo pvidjo udjo hudja, sha ngarandzo ripvoshelee marahaba, rimwambieni ukaya leo, ridja rikaze le bwe la saya, na umweshelezani hama ndizo nahamba juzi. Ya ukaya, wandru watsidoshemeza, badi ila hale, badi ila hale, ha ukaya mwenda mbapvi, tsirewe. Mndru djuwa udo henda hambapvi sho muhimu ze ndrongoo zikaye kawaida. Apvenge ngarishukuriao, haswatan nde ze média ikao zidja pvanu. Na uonesa ukaya pvanu leo, ridja pvanu sha, ridja rifanye hazi mbili. Nde le bwe la saya, no hotsenga ye ardhi. Ama, ulawana na baadhwi za taabu ikao zireme, harumwa ye zombo ikao ibidi zidje zitsenge, zifanye mna retard mtiti, sha tsi parisa nde iti ya ukaya ngilo hondziani, ngalidjo amba ese karina wahiri rohe hunu, ngalidjo utia nanga kilozi. Ngalidjo utia nanga hunu nangani. Apvenge ngamdjo zidi usamiha ukaya, ngami mnanyile hakuu, raha na tengwe hama ndalinu, yapvo haini za roha ndjema, yapvo Mnyezi Mngu nde yanswalitisha, haini za roha mbi, yapvo ndami wami, na ngamdjo zidi usamihi, وما التوفيق إلا بالله. Ngaridjo ndjia ndziani harumwa usoni mwaye, ye madhwamana, ingénieur, ndedjo rongoa zakati zina mfikiri. Ingénieur mwananyasi Abla, Ibrahim Kuva na Jidal, nde ma ingénieur, zinu, inu équipe, inu binôme ya structure yambwao Kuva Construction na Moroni Construction, watsanganyiha, wafanya hazi pvadzima, harumwa ze hazi zahe plan yahe nyumba inu, yahe hazi inu, epvo nge ngwadjo renga omrongoo wamoneseni izo wafikiriyo, namna wafikiriyo hazi, ne namna wadjo kahibalia. Assalamu alaikum. Naleleni ngashukuriyao bo Erdarasa warinika uaminifu wahe hazi inu, mana si tsi ndo wana wa Komori rasuma basi, pvadzima na fundi Djibrilu, warinika uaminifu, ngashukuriyao. Ngasina bâtiment yahe lopitali uyo, kaungibaliyao 674 mètres carrés de surface habitable, ukao ngedjo ubalia kiasi ya wandru zaidi 30 wadjo djuwa hospitalisewa usiku ndzima. Na pvatsina e partie yahe urgence, tsena iko urgence de wandru 11, 15, wadjo djuwa recevewa ama salle d'urgence. Sa iyo ngasina na salle za timizi nne na ntsanu zahe ze consultation, ngapvo na salle yahe chef de centre, ne salle yahe chef de garde, ngapvasina na shumba zili ukao izo zo zahe, izo za, ndini, za hospitalisation, sha mndru yaluma hututsola, au ukao lazima kama nguo za sitara, wadi yalunuo, donc kana udjo uenshi dena wandru wadjoka wendji, izo ngizo machambre mbili. Iyo ya hame lopitali, ujimlifu hayo. Sha pvo ngapvo hamo lopitali, ngamonao inu, ngasi hulo no mdjini, yapvo ibali ya site ya kamili, ngasina msihiri, ngasina pharmacie, ngasina duka, ngudjo kandza hule madji, ngalazima ya hule dukani, ngasina na magasin ya stockage, ngasina ni lepaya, iyo de namna ya composé ha ye site. Donc, ye site iyo, à peu près, ngadjo ubali apvanu, hende hata 100 mètres, 120 mètres. Iyo de site idjo, ina mna idjo, rangu pvanu hata wasili, wadjo renga 100 mètres, iri rifanye site. Kangwa rendzi. Donc, ngarishukuriya no mdji wa Mtsamudu, ni Erdarasa, na fundi Djibrilu, bo warinika uaminifu. Apvo hame, kapvatsi mba indru itsodjo fanyishiha ya wami nyumba, insha Allah, de kaye nyumba nge hisao, nge tsongo balwe zindru zistelwa. Sha pvo rangu climu, rangu piya, ma réseau za internet, zangu piya ngedjoka lopitali ho wakati. Ngarombao hama ntsundaru pvanu, rimwereni e video, ngedjo utilwa mezesi, ngadjo bisha fundi, fundi ngudjo partager video, ngamdjo wone namna idjo composé ha, uya bande mapicha sha ngona video ya hayo. Wafikiri kena muda durée, durée. Mwana ma Djibrilu, ayi, Jidali. Assalamu alaikum. Tukamba tsengo mka. Wewe le dzina. Mongoni Ibrahim Shehan. Raka ufanya i conception ni structure yahe l'hôpital. Apvo nge umuda rauhantsi, eke hazi kazidjazia, mana ya ukiro ndziani pvwaka mvua, na inu ngarandzo riwahe heze moyens, heli zidjo kokaya, no msaidizi waho mdji, ne le bavu lontsi pia, kagezidjo kiri. Donc, ngari prévoir ifanye mwaha, inshallah taala. Na si ri prévoir tsena ze plans za extension. C'est-à-dire eka pvanu na mwaha, au maha mitsanu, omdji wadjao nokana wandru ngwadjao wendji harumwa l'hôpital, namna ikao ya ukazo pvo dju, ya ufacilité tsena wandru wado hospitalisé pvo dju, djeri poser ne ze rampe za udo baliwa wade, mana pvo ntaraja, kezina ka ukiri bayi za utsoka urenge ho pvo dju, sha pvo ngapvo système za rampe, ka wandru ngwadjo do sindiwa, hata wahe ho pvo dju ndo hospitaliséwa. Yaani namna ikao, ho pvo dju no ntsini, wandru waparise endrongo ila uyo, mana ngedjo kiri, mndru atsambulwa kana transfert wa Moroni, bahari kadja hundra pvahanu ya laziwa. Donc, apvo ha ujimlifu ndo tsueleza ukana, ritwalia pia, hele l'hôpital ya bidi kaye, rifanya ze impacts environnementaux, ridjua par rapport ne capacité ya ho wade wadjo shinda wado recevoir hena usiku, na zisima zi prévoir lwao, ikao ngedjoka à peu près à 180 mètres cubes, namna ikao wandru watsitambihe madji pvanu. Donc, yapvo nge amfikiri ukana, heni namna ya utwalia l'hôpital ya bidi kaye, Ngamfikiri ritwalia, ikao ngedjo fayi le bavu linu no mdji unu mtukufu, inshallah taala. Upande wahe budget kamtsina vision? Upande wahe budget sisi rifanya ye devis quantitatif, ne estimation hayo. Sha en tant que technicien, yo tsidjo antsiza ye tâche iyo, ye président yadje yayitowe eze ntsihu zidjao, inshallah taala. Sha upande wahatru, ndo uhimise l'hôpital, heli rayi conceptionner, heli wo mdji unu wadjo itamani, inshallah taala. Ngamfikiri mkana wandru wanga hulo laftan kwa Hamadi yo, ketsi bilo ndo waina. Wanu ni mweze hazi, ridjo andza ridébuter harumwa wandru hazi wendji, même mafundi 20. Na wandru, même maesha 30 kawadja, namna ikao fondation, rishinde ritimizi harumwa mfumo. C'est possible. Et c'est là que ridjo partir eze structure apvo rihezao, rutsatsauwa ili ri avancer amba amba, parce que kena uka ukasawa neze nyumba, kena uka ukasawa même neze l'hôpital. Mana ngaridjo ukana tsi nde madirisha ya malahoni, sha ngapvo madirisha ikao ngapvo yadjo rema hata harumwa ye plafond. Namna ikao ye mwadi udjo ko mwoni, yahundre wewe, yahundre aération, waye yondjo l'hôpital, yadjisentir kana hapvono. Donc, yo ndo upande nakandza nzitekeleze. Inu mara ngapi mfanyo hazi hama ndayo, ni mandamna wonesa wa hamanganya uzoefu wa fanya hazi hama ndayo. Mimi, e l'hôpital ya Mbweni, tsika encore technicien. Tsika na à peu près, ani, tsika usuivre ze hazi djao, tsika ma même gachère. Donc, tsirenge fikira zindji. Tsidja tsiruhamba pvo pvondze, tsika na ndje zitsende tsidjinspire na conception zindji hele zo l'hôpital zifanyiwao. Yapvo nge, ngamdjo mconfirmer ani kana, karidja trawa harumwa eze normes za l'hôpital, bese wanu ngwaonao hema ninu yaliyo, she kasari terrasse, ngarikazao riheza, wanu ngwadjo amba bese zila tsi tabiri. Inshallah. Ngono ke kana kandziro hazi hosoni mwanyu hao, uliho. Upande wahatru zinu hazi rizifanya hena usiku. C'est vrai, zinu hazi zilo un peu spécial, parce que l'hôpital, c'est pas simple. Arudi tsena ngapvo ukana neze moyens yabidi zirumilwa, moyens za uwaha, parce que kitsubidi kama wo mdzadze hangu nde amba ukana djirike ntsiri wahe, sha inu ndrongo ilo nkuu. Ikao, rasi, ro mdji, ra wa udjuko fanya zine ngebidi ridjimete pia, inu tsi question ya moyens bahi. Ni question ya heze fikira, wandru wake wadzima, wandru wa maintenir hazi inu, pvanu na mwaha, inshallah taala, rihimise. Ana sanga mtsamba kanda asi, no mdji, o mdji ngwadjo uka ndo hazi mdru walipva, au ngamdjo uka ndo hazi mdru walipva? Ye le suala lilo ngaridjo, pvanu ngasi harumwa avant-projet, ikao ngari préparer ze documents. Apvasa inu wadjo uka organisewa réunion entre sisi, ne ma coordinateurs, ne ma représentants wa darasa, heli ridjo uka hudja, ri entamer ye hazi. Sûrement, idjo kirwa présenter budget mbili, lazima ze budget izo rirenge moins cher. Parce que inu l'hôpital ya usaidia. Ye moins cher iyo, tsike tsonesa ka ha urahisi, ha urahisi. Sha ndo ufanya namna ikao wa rasi ra wandru wa mdji, rido tsanga ili mapesa yadjo uka rumisha pvanu kadha, ngarumisha pvanu pvundrwa djina, wandru waendjeze, wandru wazidise udjisa. Mana ngaridjo uka bundo, zo tsi ndrongo nyangu, zo tsi ndrongo zilo za utsodjipva mndru yende. Apvo ngaridjo djeri kentsi rahadisi, izo pia. Ngaridjo uka udja djeri ye étudier heli ye hazi ridjo uka uyentame, inshallah. Marahaba mendji mtukufu. Marahaba. Samahani kwezi. Amdjibu suala dzima, Abdurahmani alipvirilia pvala, ili ze ndrongo zike clair mbapvi, zike wadhwi. Udja masuala mayili. Le suala la handani, e ngarifikio rifanye hazi dje. Zo kweli ngarisaidiwao. Eri darasa warwaya wadja. Sha wanu wazee wahatru, wangazidjao ndo warambia ukaya harimwa shiwa, kadjalawa usarumani. Wamba sanga nge utsangiwa. Ewo nge owana wa Mtsamdu, nano wazee wa Mtsamdu, e mashababi, ngapvo ze hazi pvoko, ngapvadjo urengwa mafundi, wadje wafanye, walipvwa. Ze hazi za tekniki, za unda na djau. Sha mathalani o usiku, ridjo ka utsimba emishindzi ya heze fondation, izo o mdji, ngapvadjo, ngaridjo hudja, o ushababi wa Mtsamdu kapvana ubaki hata mndru, ngaridjo hudja ntsu mbili ntsu ndraru ritsimbe ze fondation izo, ani lwenda la funvu la mdji. Ngapvo wanu ngwadjo do heza ze mpado za kitekniki na djau, sha usiku pvalo beto, hayo ngaridjo udja ramiye sontsi pia ha mdji, ripvonde ritiye. Donc, yo nde namna ihazi idjo henda. Ngapvo izo eri darasa wadjo ubalia, ze mali ne mafundi wadjo ka ulipvwa, sha pvo wa Mtsamdu kwana tsolala wasiuhe. Wa Mtsamdu ngwadjo uhima, nde namna uhi pvanu, he namna mwonao pvanu, ikaubidi kele bavu linu lidja ubinadamu. Sha ngamdjuao eza rihundra, wa mdji wa wakili wandru 20, wadje pvanu ha ukaya he hawa ya hele bwade na izo, Wawakili wandru 20, mtsidjofikiri uka pvala Mtsamdu, otsombo ngasaidiwa rende rundru wandru watsanu, a-a, zinde zadjiri. Lesha tsonga mona wandru watsanu wanu, sha, enge tsi ndizo wababa, wadzadze, wadjoka wapvasa hare na subaya, na magoma mwaono pvanu, hauka zinu ndjema za mwana. Epvo nge, yo nde yo nakandza mwelewe uka omdji, kwana ulala wasi uhe ngwadjo udja, nele funvu lahawo, ya ufanya ze hazi, harumwa wo tsimba, harumwa ika ngapvo béton, na hana heni msaada wadjo shinda wa urwaye. E ya pvili, ngapvo mndru ausa ukaya, e mfikiri dje, neze tabu za mwenje zinu zi. Kabla yahe hadisi inu hudja, fundi Djibrilu harenge décision na kabula ukaya e lopitali inu ngedjo alimentewa ha mwenje wa djuwa. Iyo isa idécidewa, e structure yontsi pia, ngaidjo hende e wanu ma ingénieur wa isa wa intégrer, ya ukaya ngedjo hendesiwa ha mwenje wa djuwa ika Mngu apvendze. Ondo wana masuala nakandza niwadjibu yapvo ili ze ndrongoo zike clair. Asante. Apvaha nari tsambaze sima, wazee wandru wadje wakaze lebwe. Sima tsambaze. Rimwambiani ukaya ridjihundrao mdjini Mtsamdu ya Shili, ili hudja wandru wakaze lebwe la saya. Epvo nge hama diheri mwana. Wape? Kutsutamba vitseno mbaba hali. Awe simanga mpike no. Ismail. Naam. Putari la wakani. Iyo na mjomba Madia. Mbaba hali ngurumio ya. Iyo l'appel électronique iyo. Izo thawabu. Izo nde thawabu nde thawabu ya. Kulia tsena. Kwa jabala mnasio. Ha? Atoti ya wa. Kaurengele juna lini hali kazi. Kulia tsena. Apvo ngwadjo do hunu. Mbele yapvo. Bismillah. Kulia tsena. Atsema kanga badjo do hunu. Amhole. Abla. Apvo nge ngamona. Apvo nge ngamonao. Ndikaulikaza Mustafa Yusuf. Ngamonao sio. Isma sio. Ngamonao. Isma sio. Apvo nge. Mwimi nayi. La muhana kazi. Apvo nge. Weza. Apvo nge le briquet sarkazi. Oharimwa e gazidja hatru yinu, hata hapva pvatso ilo sebo. Sha haina nyumba ilo nyumba izaliwao, no djuhuliwa, no loziziwa rehila ndo hunwa. Namredjei dingoni, namredjei dingoni, mwone sontsi. Dawanu. Namredjei dingoni. Ngamdjo rehema hulo. Kantsi li kantsi. Namrenge mihono mkazi. Nenda bo, mkaenda, yangala. Ntsuhuona mimi. Ntsuhuona, wabaziza. Msudani. Msudani. Wono mharuma, abu ba. Pole, bila sali, sali kazi. كيف تسيتولا؟ صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Eheli ye dunia yatsanganya habari lelo haudja rume, lebwe la saya. Maudu ya hudja ritsamiye, ndo ulemwengu kamili wadjo utsanganyiha Mtsamdu haudja ritsamiye nyumba yinu, ido rizihira hasontsi kamwe wapvendze. Remu nda mdo, insha Allah taala. Mwishe namna ikao de. Ruzi mizi haru wadja pvale lo. Tsompeleya, e namna. Yore nda uhazi we matume na. Hizi mnajenderke na mo, sontsi pia ze media zinu. Ke pvanu siku zo kotamiyo, Mwenyezi Mungu adjinge. Wana, ikao kwatsina ntsida, no Wakomori, tsi ntsida.